Pini netum dak DC office aphan panongsi, song netum so-arlo asong song phli atum do, Karbi Anglong Women Justice Forum, lapen United Karbi Anglong Women Association, lapen Serdihun Serpindeng Nimarli Phirthak Asong, lapen so-arlo Chingthur Asong Nilip. Netum song phli chingrumsi pini labangso dak DC amaiphu mate DC aphan netum isi memorandum alo nangpi do. Laso aphuthak abangke lahelo, isi abangke mane Karbi Anglong arlo okol Diphu chot pu kali, tovar ke non keme bom amatsi accident dopik. Lasi laso accident aphuthak si bisikoi abangke dak Diphu headquarter aphan netum jongsi lapen panongsi netum isi memorandum toklo. Je Doboka ahoi manja lapen Dimapur pen le vang sitame manja. Lapuson a-turning point along Diphu nangkelut loge loge, Dimapur pen non, Doboka pen non Diphu nangkelut loge loge manja along abangke isi a-speed si mane gari vek longji lapen solai longji pu aphuthak si nelitum pilo lapen parnisi het sitame ke-accident do dak Birla pen Parchet Presbyterian Church adung. Ladak abangke mane check post binangji pusi netum ladak mention. Lasi las ison lo. La ison aphuthak si nelitum abangke memorandum DC aphan nangpilo. Lapen isi a-issue abang dolang, hini issue pen sedang netum pini memorandum nangpi. Isi abangke lahelo je Karbi Anglong arlo ke town do pusi la town area kaprek kaprek along ta do-o tahai, la ilitum chinilo tame kaprek adim along mane ilitum jongje si dak Karbi Anglong aphan det panongsi town ajo lapen rong ajo tame mentality mate ingcham pusi itum Arleng pensi pulo, ingcham dopik. Lasi ingcham ke lake osomar ta do, Arleng ethe ta do, Arleng kesar ta do, sarpi buri atum ta do, theklong-o lake kadokave rat Karbi Anglong atum ta chini. Hasi halatum aphan tame isi a-facility mate isi akedo athai mane binangji lapen latum aphan nepsi along adim binangji pu kachiningri si netum pilo. Athema Diphu ke dopik nanglitum anta chinilo, kadokave ta chinilo, mane so-arlo atum a-mentality mate a-ingcham kacheplang atum aphan ajinso meme lapen public aphan lake akaphere thedung do. Lasi ahut pen ke osomar aphan ke kor, lason ta do, ahut pen ke dokan akulat albang akulat along tame hormu hortar phalang nudam et titi lason ta do. Ahut pen ke monit aphan nepthap nepphru jo lason angcham ta do. Lasonsi public aphan phere meme lahai monit atum aphan. Si lahai monit atum ke public atum ke kosonlo, anytime si bojar damji, anytime school college doji, halai atum aphan akaphere mate akesung thetan. Lasi administration pen SP atum mate law and order atum ain atum, halatum latum aphan keraikom pinangji abangsi nelitum abangke pini labangso memorandum ke DC aphan lata panonglo. Athe chuhet jong sitame gari kephalangno ta do. Lapen lason athaksi nanglitum ta arjulongpo tahai, ex MP Biren Singh hem tame chuhet sitame ahem luchok magri thengram rai rai jo lahai karjulong ta do. Lapen bojar along ke sarpi buri atum ta do. Si lahai atum aphan chijinso meme. Si lahai atum aphan kopi penlo kapajokji. Halaso kapajokji pulote ilitum ne public rat pen chot ke un-e. Lake district administration lapen superintendent of police, law and order atum pen kachirap kenangsot pusi nelitum labangso alo kachiningri si pini mane nangsamelo DC aphan. Lasi public atum sitame nelitum aso arlo so asong det pu kali, hamphang asom atum dopiklang, lapen dak political tame kaprek kaprek ta do, si methang society, methang longri aphan lahai abangke akecherap akacheto kenangsot apot kadokave atum sitame laso initiative abangke enrapet nang pusi nelitum song phli, Karbi Anglong Women Justice Forum, United Karbi Anglong Women Association, so-arlo Chingthur Asong, lapen Serdihun Serpindeng Nimarli Phirthak Asong atum pen nelitum kadokave aphan te choningri-iklo. Tangte nangtum labangso memorandum kipi DC aphan kipidam pen kopilo DC lamchak nangchipidun pen? DC lamchak nelitum aphan nangpidunlo, lake nelitum immediate chingvaipo pusi la accident aphuthak hedi. Mane si accident adim abang check post kebi aphansi nelitum immediate klempo pusi pu, lasi check post bi tangte ko sitame speed breaker thedung abang nelitum bipo pusi lang nangchechakdunlo. Lapen juntu la mentality mate la ingcham atum hedi, lahai atum aphan sitame alang nelitum dobom ahut si alang Tezpur hospital abang alang contact lo. Si hadak contact number hangsi kadokave chingki chethanpo pulo. Lasi mo apor nelitum aphan dorkar pote birta nangpithu pusi nelitum pen alang lam klar abang nangpidunlo. Halalo.